myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni August shata 14 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta praw 1 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, sara byin na mungga, buga ntau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkun kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 19, kaji 3 kaw nna 12. Shaloi, Hparishe nkau mi sit sa nna, tinang a madu jan hpe hpa lam a majaw rai rai, jahka kau mai ai kun, ngu nna shi hpe san let chyam yu ma ai. Shaloi Yesu gaw, shawng ningpawt e hpan wa ningsang gaw, shinggyim lasha hte shinggyim numsha yan hpe hpan da wu ai lam, nanhte n hti yu myit ni, ngu wu ai. Matut nna, dai re ai majaw, lasha gaw tinang a kanu kawa yan hpe kau da nhtawm, shi a madu jan hte langai rai matut kahkyin da ai. Shing rai, shan gaw hkum shan langai sha tai lu na rai ma ai. Dai rai nna, shan gaw marai lahkawng n rai, hkum shan langai sha tai nga ai. Dai rai nna, Karai Kasang matut da sai amu hpe kadai shinggyim masha e mung n jahka kau lu na, ngu nna tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, hkungran num hte hkungran la hpe e jahka ai lam na chye lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta e, hkungran sakramenu hkam la ai ni ga si da ai mungga rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang matut da ai lam hpe masha gaw n jahka u ga, ning nga tsun da ai ga sadi nan re. Madu Karai Kasang a shawng e ga sadi hkam da sai ni, marai shagu gaw sadi dung na matu Karai Kasang hpe sakse shaga da nna, yawng a man e ga sadi tawn da ai majaw, manu shadan ra nga ai. Dai ga sadi hpe prat tup, hkan lang shatup na matu re hpe, ga sadi hkam da ai yan dum ra nga ai. Bai sumsing mungdan a matu tinang a hkum hpe ap nawng daw jau da sai yawng hte mung, Madu Karai a man kaw e ga sadi tawn da ai re. Anhte gaw kaja ai mi rai timung, n kaja ai rai timung, Madu Karai gaw tinang a ga sadi a ntsa e tutnawng dinggring sadi dung ai zawn, anhte ni mung, kaja ai, n kaja ai, mabyin lam yan ni shagu hta e mung, hkap la nna sadi dung ai hte nga sa hkan shatup na matu, Madu Yesu gaw anhte hpe dai ni kara mi bai tsun shadum n-gun jaw da nga ai mung rai nga ai. Dai majaw, kun dinghku de ai ni mung, Madu tawn da sai ga sadi ni hpe tat dut hkan sa ra nga ai. Bai Karai Kasang hpe ap nawng daw jau da sai ni mung, Madu tawn da sai ga sadi ni hpe tutnawng hkan sa ai rai yang, shi Madu ra shawng ai, Madu a hpang hkan ai kaja ai ni, shi a ali ama ni tai nga na teng sha rai nga ga ai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga wa sara byin a mungga ni hpe hkam madat la nga ga law. Anhte a nsin sindik ai aten ni hta pyi, Yesu gaw anhte hpe n kabai kau da ai nga nna, wa sara byin tsun dat ai shiga, lai wa sai August shata 9 laban shani hta e San Peter Square kaw Sunday Angelus akyu hpyi na matu, zuphpawng nga ai shawa masha ni hpe tsun shaga ai shaloi, wa sara byin Liyu gaw dai shani na kabu gara shiga hpe myit sumru yu let, Yesu gaw nbung laru kaba a labran e shi a sape ni hte rau hka ntsa e hkawm sa wa ai. hpe tsun dan ai. Sape ni hpe myit simsa shangun na matu yaw shada ai ndai mabyin gaw, shanhte hpe grau nna hkrit shangun ai ndai myit ru myit tsang aten hta Hkristu gaw ndai hku tsun ai: Myit shaja da mu, ngai rai nga nngai, hkum hkrit myit, ngu tsun ai. Madu gaw yawng mayawng hpe galai shai ya nga ai, nga nna Wa Sara Byin sang lang dan da ai. Petru gaw shi hpang de sa na matu hkaleng ntsa kaw na lahkam loi mi pyi hkawm lu ai. Dai hpang shi hkrit kajawng mat nna, lup mat wa ai shaloi, Yesu shi hpe hkye la wu ai. Dai majaw, kabu gara shiga daw gaw hkrit tsang ra ai lam n nga ai sha, Yesu kaw na anhte a myi hpe galoi mung n mai pat da ai lam hpe tsun dan nga ai. Wa Sara Byin gaw, ndai mahkrum madup gaw sape ni a myit masin kaw nna, nang gaw Karai Kasang a kasha teng teng rai nga ndai, ngu ai makam masham hpe tsun shapraw ai lam hpe shabyin ya ai, ngu tsun ai. Wa Sara Byin gaw ndai makam masham hpe tsun shaga ai lam hpe Mahte a kabu gara shiga hta lawm ai kaga mabyin langai hte matut mahkai da ai. Dai hta Yesu tsun ai gaw, ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, nanhte kamsham myit rawng nna kam shut ai lam n nga ai rai yang, ndai bum hpe nammukdara de kabai bang kau u, ngu nna tsun lu na rai myit dai. Dai gaw byin wa na ra ai. Ndai lam gaw, Wa Sara Byin sumru ai hku nga yang, sape ni hka hkinggau ntsa e hkam sha lai wa sai lam hkrak sha rai nga ai. Hkaleng nga ai lapran e Hkristu a simsa lam gaw shanhte hpang de du wa sai. Wa Sara Byin Liyu gaw ndai mauhpa lam kaw nna sharin la lu ai lam lahkawng hpe lu la ai, langai awng dang ai lam hpe lu la ai shaloi, gumrawng gumtawng myit n rawng nga na matu, lahkawng manghkang ni hkrum katut ai shaloi, karum shingtau lam n nga ai ngu hkam sha ai nsin sin ai aten ni hta pyi myit n daw ai sha, shakut shaja nga let, hpang de n rai, shawng de sit sa wa ai zawn hkam sha na matu rai nga ai. Masa lam shagu hta Yesu gaw anhte hpe n kabai kau ai rai nna, anhte a prat sanghpaw li hta shagrit shanem let shi hpe hkap tau la ai rai yang, akyu hpyi ai Sakramentu ni shi a mungga hpe madat mara ai hku nna, anhte hkrun lam a matu simsa lam, ninghtoi hte n-gun atsam ni hpe shi hta mu lu na re nga nna, Wa Sara Byin tsun da nga ai. Wa Sara Byin gaw shi a mungga hpe shi a makam masham a majaw shaman chyeju hkam la lu sai ngu nna, ndau shabra hkrum ai. Karai Kasang hpe kamhpa let dai hte maren sak hkrung lu na matu, Nu Maria gaw anhte hpe karum ya u ga ngu akyu hpyi let shi a mungga hpe hpung dim dat ai lam Vatican shiga hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang, Shwizet, hpunglawk mali hta shanu nga ai, Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju bai shakawn ai, RVA tengman shiga hpe shapoi ya nga ai, RVA magam gun ni hte, RVA tengman shiga hpe e hkam madat la nga ai ni yawng hte, RVA de e laika ka bang nga ai, hkawp hkungga ai kanu kawa kashu kasha ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. RVA mung prat dingsa gring nga u ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut nna, Dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau ginwang, San Luka shawa ninghtawng, lana zup ja, IDP camp kaw shanu nga ai, Zingwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang wa chyeju hpe shakawn nngai. Hkungga ai RVA magam gun ni hte, RVA group hta rau sha rai nga ai manaw manang ni hte, shiga hpe hkam madat la nga ai kanu kawa manaw manang ni hpang de, hpaji hpyi dat mayu ai lam, RVA de laika ka bang ai hta, anhte nkau ni ka bang dat ai laika ni, jaw ai nga ai zawn, n jaw ai mung nga na re, dai hpe sharai ya na matu, hpyi shawn dat ai, ka bang dat ai laika, shut shai ai lam, hkrang n jaw ai rai yang mung, shading sharai ya na matu hte, laika ka bang hkrang hpe e tsun dan na matu, hpyi lajin dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Brang Kadung jau ginwang, San Pawlu shawa ninghtawng, Loi Ying mare hta nga lai wa nna, hpyen majan a majaw, Panghkak jau aseng, Loi Je Seng Ja, RC camp kaw shanu nga ai, Jan Madalena Gaw Lu Kaw Yawng gaw, lai wa sai 2013 ning hta, nhkawng pa hpyen yen, Mama Jawng Wang kaw e, Brang Kadung jau ginwang, kanu num hpung ni a sharin hpawng hta e, Mama kaw mai sharin ya ai, anhte a myit mada ai, pandung du na matu, akyu hpyi ten hte seng ai lam hpe e, ngai kaw na loi mi gam garan dat mayu nngai. chye ai ni nga ai zawn, n chye ai ni mung nga na re. Nkau mi tsun chye ai, Karai Kasang mung, ngai akyu gade hpyi timung, ngai yak hkak jam jau ai hpe, n mu mada ai, n karum ai nga, myit daw ai lam ni nga ai. Dai hta myit n daw ga, anhte ni yak hkak jam jau ai kaw na lawt lu na matu hte, myit mada ai pandung de du lu na matu, anhte a dum nta kaw na, nawku tawn hte e asan aseng rai, nampan gawm hta, nampu nampan, sawm ni hpe htu da rai, jahpawt manap jau jau yup kadai n rawt shi yang, nawku tawn hta wan shadaw shachyi nna, Chyoi pra ai Nu Maria kaw myit lawm hkum lawm ai hte, Rosary hti akyu hpyi shakut nga ga, kaja wa teng sha myit mada ai pandung de du lu wa lu na re. N kam yang gaw, masum hpawt sha pyi, chyam yu ga ngu, mama kaw mai sharin dat ya ai, makam masham mungga hpe ngai nan sakse hkam dat e, nu wa hpunau ramma ni hpang de, n chye n gaw rai timung, tsun shatum n-gun jaw dat lu nngai. Ndai hta makam masham mungga sharin ya lai wa sai, mama kaw mai hpe mung, ndang tsun hkra grai chyeju dum ai law, mama Karai Kasang a magam prat hta, ngwipyaw hkam ja hte tutnawng gun hpai sa wa lu ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Ya matut nna, mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shi Mary Lu Mai shangwi shapyaw da ai, Shingran Sumtsaw ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza jau ginwang Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maraw Lumban gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai hpe chyeju dum ai. Namsan Yang jau ginwang Bansau mare hta shanu nga ai, Mumik na Tsabawk Lahtaw Hkun Nawng hte Miwa mung Maru Kahtawng na Salang Maru Dau Lum yan nu wa ni yawng hte n hkrum ai grai na mat sai. Dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte seng ang ai magam bungli bungsi ni yawng awng dang ai hte galaw gumhpai la lu ga matu, kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zaubung jau ginwang, Mawun mare kaw nga lai wa nna ya, Kanbau magam bungli a majaw Miwa mung Shuli jau ginwang, Bangwang mare kaw nga nga ai Kalumban Labya Gun Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya yang asak kaba sai rai nga ai Maria Labya Kai, ngwipyaw hkam kaja ai hte asak galu u ga, bai nna kashu kasha ni yawng hpe shaman ga law law hkaw ya u ga ngu, myit dum kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau aseng Namhkam Muklum Nawng Ja Kung kaw nga ai Teresa Dingsi Htu Nan gaw, tsawra dik ai chyinghkai nu yan wa hte rau mungkan ting na kanu kawa ni yawng hpe mung myit dum kyu hpyi ya dat let, ya ten hta nu yan wa hte san taw nga ai Miwa mungga kaw nga nga ai kanau rai nga ai Hkara, Yun Seng, Prisan, Kimpa, Mai Ja Yang kaw Kanbau magam bungli galaw nga ai kanau tu ja ni yawng hkam madat la lu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau aseng Mahtang mare kaw nga lai wa nna ya Shuli jau ginwang Shuli kaw nga ai Morin Lasing Hkawn Din gaw, dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja u ga hte, ma hkanau ni a kawa rai nga ai Kalumban hpung magam lam hta grau nna shagu shaja hkawm sa lu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung jau ginwang San Luka Ninghtawn Hkashang kaw nga lai wa nna ya Shuli jau ginwang Nawng Lung Sha Ninghtawn Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, Prang Kadung jau ginwang Dinghkung kaw nga nga ai Moi Doi Grawng, Munghka kaw nga nga ai Moi Lat Bau Yan hte n hkrum ai grai na mat sai. Hkam ja nga ai kun, du nga ai sha kaw nna myit awai hkap madat lu ga matu, kyu hpyi ya nga let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Shingran Tsaw Myit ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jimban ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le. hpyen matsa zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. N le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.